Беларусы Кіева удзячны тым прадстаўнікам заходніх краін Еўропы, якія на знак падтрымкі нашай нацыі памянялі чырвона-зялёныя лукашэнкаўскія дыктатарскія сцягі на нашы нацыянальныя, спрадвечныя, дзяржаўныя, у хуткім часе бел-чырвона-белыя сцягі. Беларусы Кіева асабіста ўдзячны мэру Рыгі Мартыну Стакісу, а таксама мэрам горада Лодзі, Беластоку у Польшчы, таксама мэру Стакгольма у Швецыі і таксама мэрам літоўскіх гарадоў і іншых гарадоў Еўропы, якія паднялі нашы нацыянальныя бел-чырвона-белыя сцягі. Вялікі вам дзякуй ад нашых беларусаў Кіева. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве! Беларусь! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерць ворагам! Украіна і Беларусь! Понад усе!